Ǧamila, deg wasmi tedda d tislit, ur tufi ass amellal. Deg wasmi tedda d tislit, ur tecṛiq fell-as. Xas akkenni argaz-is tḥemmel-it, netta iḥemmel-itt, tamɣart-is temsefham yid-s. Acu, deg wasmi tedda, lehna tessefqad ɣur-sen yiwwas kan i wacḥal. Melmi i d-iwweḍ yiḍ, iɣimi-ines ḥaca ar ṭṭaq, ad teqqim ad tettɛassa, imi argaz-is inɣa-t uɛawez. Mačči d ahwawi i d ahwawi, mačči d tilawin i yettabaɛ, acu, yettabaɛ i yugaren aya. Yettabaɛ lmut, yettabaɛ nnger uqerruy-is. Tceɣɣeb-it tsertit, d ayen i t-yeǧǧan ur d-ikeččem ara. Yettxemmim ɣef temsal, ɣef temsal meqqren, ɣef temsal n tmurt. Ǧamila meskint tezga d aḥebber. Melmi i d-ikcem ad s-tenhu, mi yeffeɣ ad s-tehder. Acu am win iheddren i uẓru neɣ i ublaḍ. Acḥal d abrid teqqar-as: "Ǧǧa-ɣ ad nɛic, ǧǧa-ɣ ad nqeṣṣer, ǧǧa-ɣ ad nɛic bla lxuf, ǧǧa-ɣ ad nɛic am nekkni am wiyaḍ. Tixer-ik i tsertit-agi xas yumayen, xas 3 yyam." Ad s-yini: "Madam textar-iyi twenza-m, tasertit ur s-ttxireɣ ara i lukan di lemnam." Yiwen n yiḍ teqqim tɛuss am leɛwayed-is ɣef ṭṭaq. Ass-nni tamurt thewwel. Teẓra yeḍra-d neɣ ad d-yeḍru kra. A ziɣ tawaɣit tewweḍ-d ar ɣur-s. Ulac wi s-d-iḥkan acu aḥulfu tḥulfa. Imi ulac wi yesɛan lkuraj ad d-iruḥ ar ɣur-s ad s-yini: "Ahan ad teǧǧleḍ neɣ teǧǧleḍ maḍi." Azekka-nni ṣṣbeḥ, yewweḍ-d lexbar. Yewweḍ-d uxbar yettwawet, tiyita lmut. Ahat ad yeslek, ahat ur yettslak ara. Truḥ i wakken ad t-id-tẓer di sbiṭar. Awal ur tt-id-yuli ara, imi sya ar da tamuɣli tenna-d kullec. Teẓra-t-id, txeẓẓer-it kan d axeẓẓur, tuɣal-d s axxam s tsusmi. Ɛeddan kra n wussan yeḥla, iwala d lawan ad s-iserreḥ, d lawan ad s-ibru i wakken ad tɛic ciṭuḥ bla lxuf, ad tɛic ciṭuḥ di talwit. Iwala dayen fukken-as lehdur, fukken-as imeṭṭawen, ifukk-as ṣṣber. Iruḥ iwwi-tt s axxam-nsen, u yura tabrat, yenna-yas: "Ass-agi ad d-tremgeḍ fell-i, txedmeḍ lebɣi-m deg-i, yuɣal wul-im d tanica. Si zik tettcukkuḍ-iyi, teqqareḍ-as ma iḥemmel-iyi. Amek akka iga zzwaǧ am wa? Ur d-iclig deg-i, ass-a mi yeɣli. Iẓra azekka s-d-ittheggi, ad yectki ad yettneẓma. 7 snin i nesɛedda, qlilit tmiqwa n lehna, ussan irkul d aɣilif. Deg uzal ur la k-ẓerreɣ ara, deg yiḍ ur d-tkeččmeḍ ara, ay akken i k-hebbreɣ kif kif. Ur tḥebbareḍ ara i tegnit am ta. Ur tḥebbareḍ ara i tegnit am ta, mačči d nekk, d kečč a gma i yefkan amgerḍ i ssif. Yid-k qqimeɣ s tmara."